Longtrai Valley bwkhakste bai khopjak 48 Karamchara Chongbari thaini hoku twisa hati gwnangwi kaitham sanlaimungno twiwi nai haste CPIM ni sikla bedek DYFI tei TYF ni kotor luku himbotok khlai laikha. O luku himbotogo manjakha TYFI Central Committee ni achukphang yakchu Chitto Mohan Tripura no karibo CPIM ni hoku twisani local eba amchaini adongrok. Video report, Chumui TV. Tunini chini je sara rajyoni sathe chini ekta je andolon kormosuchi obo wngkha mul chini je ei rajyoni je BJP IPFT jot sorkar ebong kendroni je BJP sorkar, ei double engine sorkar, ei rajyoni je sushasonni bumungwi je dushason, bekar biruddhi, gorib biruddhi je sorkar, oboni biruddhe chini je charti dabi lagwi chwng je tini andolon ebong tini je chini michil. Mul dabi wngkha chini je ei rajyo de jar kormosongsthanni bagwi je andolon khai tongnai je jubok juboti no bono, bongno je police ni borborota akromon je henosta obono bondo ma khainai, ayake chini TYF, DYF ni aro choba kotor khai aro choba gorja khai cholenai. Oboni loge loge sikka, sasthyo jaimani soho bibhinno doptoro je shunyo pod tongmani, obono dakti dakti puron ma khainai, oboni loge je ST, SC reservation tongmani, obono mannota rogwi chakri prodan ma khainai. Ayake chini TYF, DYF ni chini je andolon aro gorja, aro kotor ekhe cholenai. Sorkari doptor je tabuk bortomane chwng nangjago je outsourcing ni name je osthayi je niyog prokriya chole khe chalu khaimani, obono bondo khaiwi sthayi kormosongsthan, sthayi nini chakri, omo hai sorkar prodan khaina wngthong, ayake chini DYF, TYF achugwi tonglak, chwng ar khorang gorja khai tisanai. Oboni loge loge bibhinno doptoro je tabuk bortomane nugwi tongo je durniti choloi tongmani, o durniti no sothik todonto khaiwi jodi dusi rokno sasti rwya khai, todonto khaiwi jodi ogoya khai, chini choba aro gorjaknai, agami din aro bihottor bihottor chini andolon cholnai. Ei charta dabi no tini chwng tini Dumosora bazaro TYF, DYF soho ekta chwng andolon khaikha, chwng rally khaikha, obo wngkha chini jodi agami dino jodi ei andolon pura wngya khe chini aro andolon gorjaknai, jotono hambai belai kheno. Tei kaisa swngmung, je tabuk to dino din je kwbangma jaga o rape khai butharjago, romphregwi butharjago, hinkhe TYF ni chaitokmung bai le norok tamo sanani muchung je hapang tongnai rokno. Chini je ei rajyoni je sorkar BJP IPFT jot sorkar, je sushasonni bumung twi je dushason je porinito wngkha, obo ekdom proman. Je ei rajyo de chwng jera ma, 80 bosorni ma ebong jini je nabalika, 12 bosorni je nabalika hoite jara cherarok tongnai, sisu cherok, omo hai siklarokno je ei rajyo de omanobik je ottachar khaimani pore bongno rape khai pore buthalmani, ei je biruddhe chwng bibhinno jaga chwng somoi andolon khai tongo ebong chwng kormosongsthanni je imo hai khe je nari nirjatonni biruddhe chwng sobor khai chwng andolon kormosuchi chwng lajai tongo ebong sathe sathe chwng obo sana muchungo ei rajyo de jemon jubok juboti rokno je borokno jebabe khe henosta khaijago, oboni biruddhe chwng lorai songram TYF, DYF agami dino khainai, tabukbo khai tongo, agami dino khainai.